Чиңіс кӱні таңда даа Ирт тағдағы хумартхы комплексте Илбек Ада чаадаң айланмаан чир-суғҷыларыбысты сағысха кирер паза от тамызып, тамах ӧртер кибір 7 чыл мының алнында пасталған. Аның тӧстегҷізі — улуғлар чӧбі. Постарының тыннарын пирген матырларны пу кӱн, Чиңіс кӱні, чарлаан кӱні, сірернің хуран-хурсағыңарны чібідерге, ор-постаң ахсыңар чағылирға харабас чонның тӧлі пеер сыхты. Тағзар сыхчатхан чолғастарда республикадағы муниципальнай пӱдістер саны хоостыра обаа тастар турғызыл парған. Оларның тӧзінде хумартхы оттар тамызылча паза чахайахтар салылча. Хакас чирінең Хан Тӧгістіг чааға 70 муңа чағын кізі парған. Оларның сала чарымы нимес айланмаан. Чиит оолларның илеедізі хоныхта хонғалах полған. Чаа тузында 500-ке чағын хакас фамилия саңайға читчӧрібіскен. Улуғлар чӧбі иртірчеткен чӧрім чонны пірге тудынарға, чӧптіг чуртирға кӧніктірче. Чонға даа мындағ чидік туста пірігіп алза, ниик арах чуртирҷых. И пасха кізілер, пасха ханнарда пісті полбас пірдее пірік, пір чирге тоғынғанда. Уже пу иртен чаалар уже аны кӧзіт пирген. Отха тамах салары хумартхылас чыылииның иң ӧӧні. Чир-суубыс ӱчӱн чат халған чааҷылар сын чирде пілзіннер. Оларны чон ундубинча, хаҷан даа сағыста тутча. Ирткен чылда чайғыда Чистановтар сӧбірезі Смоленск облазынзар чӧрген. Анда Афанасий Григорьевичтің сӧӧгі чатчатхан чирде пол килген. Піс анда от азырабыс, хайди чоохтааннар піске. Вот оолғы, пар хызы, анаң правнук, олар 10 холбаң азырапчалар, ипчілер сол холбаң. Одың піс садып алғабыс, анда противопожарное мероприятие полған тоже. Піске прай ма чаратханнар. Ирт тағда иртірілчеткен чӧрім чуртаста пик орных парды. Ол Чиңіс кӱніне чарыдылған аймах пасха чыылығ тоғазығларның иң чӱрексіністіглерінің пірсі. Килер тустарда анда уламох кӧп кізі, ол санда чииттер, аралас турарына ізеніс пар.